Direk. Hanapin mo, ito yung grade 2 oh. Yan o, sundan mo lang yan. Dito kami sa grade 3. Sa 35 kami lalaro doon. Gusto mo sa 2 and 3, kaya mo rin naman yan eh. Puro pababa lang May yan. hirap dyan yung grade 4? Puro pababa lang to eh. Ha? Hindi kuya, doon lang ako sa grade 1. Sa ano to eh? Grade 2 and 3 tayo. Grade tayo dyan. Punta tayo sa po. Picture daw oh. Nakapunta ba kayo ng 4? Oo kami. Mahirap ba doon? Mahirap. Technical masyado. Yan. Pero dapat... Lagyan mo yung basura doon. Lagay yung basura sa ano dito sa daan. Pwede namang ano eh. Alam niyo yung natatakbo ko sa 50 kilometers sa 5 kaysa sa 50 kilometers na marathon. Times 4. Hello, good morning. Welcome back to my channel. Today I'm going to Woodhill. With the boys, rain or shine. Please subscribe! Oh, sarap yan. Wow! Ang sarap sa forest yan eh. Bababa na yan dyan? Oo, sarap sila. Kaya tuloy. Ano? Dito ko daw. I-follow mo lang yung kulay. Picture ko para alam. Wala kang ano. Ba't kayo naglalakad? Alangay lang boss, yung mga kasama natin. Medyo mahina eh. Pagod na, pagod na. Pagod na yung bike. Dito kayo kung gusto niyo pa ba? Ayaw. Pwede naman kayo doon, magpadalawang ikot kayo doon, maganda rin. Coffee cups and cigarettes laying around the room. I don't mind Okay a na. little mess. Ito na ba yun? Wanna stay with you, and we'll do anything Nagsilang naman to eh. we want to do. Won't be scared of falling down. So take me away to some other place. Don't wanna wait. Oh my Indian summer, take me away. I ain't afraid. Kasi baka ako cellphone. Calling your name. Oh my Indian summer. Oh my Indian summer. Oh my Indian summer. We are green under the sun. We do our best to hide. Innocence fading away as we learn the truth. And we'll be anything that we wanna be. Gonna get what's coming anyway. So take me away to some other place. Don't wanna wait. Oh my Indian summer. Take me away. Ah, Wala ka. I ain't afraid. Wala ka ba? ah, hindi, kayo. Calling your name. Kahit ano.
Sige. Oh, my Indian summer. Oh, my Indian summer. Oh, my Indian summer. We've crossed the borderline into our dream. Nothing will ever be as real as this. The flames won't burn our skin. Sakit lang sa hita, ano? We're thick as thieves. And Bumpy, we know oh. what we do. We live on like an echo. Mahaba eh. Oh, Pagka nag, ano, take me away. nag-bounce yung ano. Some other place. Okay? Don't wanna wait. Gusto mo lang siya, okay. Oh, my Indian Huwag ka lang magpe-preno kasi mauuna ka talaga. I ain't afraid. Calling your name. Ayan. Oh, my Indian summer. Game na? Puro game, ano? Tapos puro game, tapos teka. Oh, my Indian summer. Doon. Unahin natin yun. Tapos mamaya yan. Oh, my Tapos mamaya Indian isa doon. summer. Ano mauna? Dapat sana dito. Oo. No one can stop us! Woohoo! Believer daw tayo, believer. Sa akin. Ha? Sabi nga sa akin. Family friend namin yun. Wala na? Family friend namin yun. Oh? Oo. Sabi rin, parang pagka... Parang pala talaga yung... Inaanak ni Mrs. Ah? Kanina? Hindi, na-slide yung gulong niya sa likod. Ako yung style sa gilid. Ah. Yung ganito, alam mo yung ganyan, no? Hmm. Yung akalain mong, Ito lagi sumasakit, no? Eh. Oo, tama. yung akala mong flat ito. Pag ganito. Akala mo flat. Pag ganyan pala, oh. Oo. Grabe yung isang drop doon, no? Pagbagsak mo, may ugat. Oh, sumunod ka sa likod mo eh. Doon ako yata sumayad eh. Hindi ko pahirap, tinuloy ko yun. Lumipad na ako. Anticipate ko eh. Okay ba? Maganda yung ano yung malap yung 2.5 kilometers. Ang ganda ng adrenaline doon yung mahaba kanina. So, Oo, sabi yun. mga ba, yung one night stand, no? One night stand. 2 kilometers. Dito na yan? Oh. Ano na to? Dito na ba yun? Wait pa. Malayo pa. Dapat sinadala mo na sa kanya. Hindi, kunin mo yung susi, sabi mo kanina sa kanya. Sabi mo maghintay na lang doon sa ano. Sabi mo, ano lang, mag-bike-bike lang siya doon. Station. Kasi may
pag nandun lang siya. Sabihin mo, pag-merienda na lang sa Tama na yung napalala. Pinabalik ko nga kanina sa loob kasi wala siyang damit. Sabi ko, kumuha ka kasi umuulan. Tsaka pedal. Okay na? Oh, kuya. I'm still tired when I wake up, like my dream's still near. Snooze by my best friend now. Get me away from here. I got plans, I got Ano things na yung to battery ko eh. do. My hours, do my hours. Nako lang. Yes, everything's so damn hard. Gray skies and rain cloud. I postpone everything. Worrying about stupid things. It's my turn to start living. 'Cause I remember growing up, we rode our bikes all over town, spending all our cash on candy bars, and no one ever told us that tomorrow it might not be gone. Sunny days replaced with weekend jobs. I don't wanna turn back time. I just wanna feel that I'm living life with clarity. Sun shining, it's a new day. Gotta play it cool. Keep my head up above the water. Yeah, it's all I gotta do. Quit drinking all that shit till I see the horizon. And when everything is so damn hard, I'll work through it. I postpone everything. Worrying about stupid things. Okay lang? When I'm hazy dreaming and the walls are caving in, dark clouds are waiting. I'ma keep my mind straight. I will never let them in. I will find my clarity. Nakagabis eh. May ebidensya tayo. May ebidensya tayo na maaraw, no? Oo. Ay, babe. Ako, kung hindi pa tayo lumiko dito. Kung hindi. Si RJ? Hindi. Kasama namin nagbablog sa butaka. Dapat sa ano kuya sa ito mo na guys. Living life with clarity. Ipababa lang naman dyan, sasakyan ulit eh. Doon na lang ako mag-ikutan. Park. Wala? 31 na pala po.
Yan sa kaliwa. Kinakabisado ko yung daan. Kasi mahirap din talaga pag di mo kabisado yung Oo. May madulas pa naman dun yung. dito ako dulo. Okay. Okay. Saan na yung ano natin? Thank you. Okay. Right. Yes. Thanks kuya. Buti na lang pumunta ka kuya kundi parang Oh, puro lupa. kapakapara kami dito pag tika pumunta yun. Madali lang naman, may mga sign naman. Pero pumunta ako dito mga 7 years ago. Tagal na.